Нөрүөн нөргүй Саха сирэ. Сааскы күн сырдыгынан сыдьаайдын, сааскы киэһэ сылаас салгынынан илгийдин. Күндү көрөөччүлэр, сандал саас биэриини көрөҕүт, эһигинниин бииргэ ула кэллим, мин ытааччы Индира. Күндү көрөөччүм, эн туох дьарыктааххыный? Спорт дуум, ырыа дуум, өскөтө туох да дьарыгын суоҕай буоллаҕына, эн бүгүҥҥү биэриибитин көтүппэккэр ыҥырабыт. Бүгүн Хотой спорт саалатын кытта билсиэхпит, ону тэҥэ ыллыан баҕалаах дьон Федот Соловьев сүбэтин истээриҥ, Хаҥалас улууһуттан сонун билиэхпит уонна Георгий Осипов диэн армияҕа отон Георгий Осипов диэн уол оҕото армияҕа улууспалы сылдьан Инстаграмҥа таһааран дьону сөхтөрбүт видеоларын көрүөхпүт. Күндү доҕотторум, Чолбон бөлөҕүн өйдүүгүт дуо? Ол курдук Чолбон рок бөлөх сүгүрүйээччилэрэ бааргыт буолуом, Хотой диэн ырыатын элбэхтэ ылласпыккыт буолуо дьаһаныыбын, билигин эмиэ ол кэмнэргэ төннөн ылыахха. Айыллаана Семенова толоруутугар Хотой диэн ырыаны истиэххэ. Эн хотойгун, эн улуу, эн барытын үөһэттэн көрөҕүн сүрдээхпин. Күнүм үнэн, тыллан түһэн, бу дойдуга киэптэн сылдьарын түмүгэ. Туохханы көрдүүбүн, олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан саарбахтаан көрөбүн. Көрдүүбүн, олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан саарбахтаан көрөбүн. Көрдүүбүн, олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан саарбахтаан көрөбүн. Көрдүүбүн, олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан саарбахтаан көрөбүн. Эн хотойгун, эн улугун, эн барытын үөһэттэн көрөҕүн сүрдээхпин. Дэнэҕин күнүмүнэн тыллаах түһэн Буттуйдуга кэптэн судаһын түмүгэ Көрдүүбүн, олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан саарбахтаан көрөбүн. Көрдүүбүн, олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан саарбахтаан көрөбүн. Күнү доҕоттоор, ити курдук Айыллаана Семенова толорутугар Хотой диэн ырыаны истэн аастыбыт наһаа үчүгэй ырыам. Чэрэ, билигин маннык гыныахха Айыллаана бу бүгүн аан дойду үрдүнэн кыыс оҕолор күннэрэ, онон бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна бу Хотой диэн ырыаны наһаа үчүгдүк толордуҥ. Туох диэн тэххэ эн бу ырыаны кыра эрдэххиттэн истэр буллаан дебит да. Аха уонна бу ырыаны ыллыыр санаа хаһан киирбитэй? Ол бу чолбон бөлөх бөлөҕө мен фанаттыыбын. Онна Хотой диэн ырыаларын кыра эрдэхпиттэн ыллаһар диим. Бу бэйэм урок группаҕа киириэхпиттэн эмиэ ыллыы сылдьыбытым. Ол кэнтэн бу саҥа ырыаҕа кыттарбар тирана били урукку Ырылары толорооһуҥҥа талбытым уонна ити Билигин ыллыы туойа сылдьаҕын дии. Онтон саҥа ырыа диэбиккэ диэри эн быйыл 2017 сылга ситиһиин олус элбэх. Аха. Ол курдук оттон элбэх күрэхтэргэ кыайыылаах буолан таҕыстым. Аха, онтон бу кэнниттэн айар үлэҕэр туох уларыйыы киирдэ? Айар үлэбэр тон Саҥа тыын диэбит курдук Саҥа тыын, элбэх доҕоттор, опыт, булла самое главное, уверенный буолаҕын, бэйэҕэр эрэлэҕин, тонну курдук. Онтон инникитин туох былааннааххыный? Инники былааммар элбэх саҥа ырыа таһаарыахпыт. Баҕар клип уһуллан таххыаҕа, оторуннан. Оннаттан өссө конкурсага кытта барарым буолуо. Ээ, сөпчө. Ити ырыаһыт хас биирдии ырыаһыт баҕа санаата буолар буллаҕа дебат да. Чэ, күндү доҕоттор, айыллаана бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн бу ырыаны ыллаабыккар, ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Күндү истээччилэрбит, бу бүгүҥҥү күҥҥэ Хотой диэн ырыанан мээнэҕэ биэриибитин саҕалаабатыбыт. Ол курдук бүгүн биһиги Хотой спорт саалатын кытта билсиэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ спорт спортивнай спорт саалатыттан ыалдьыттыы кэллилэр. Чэ эрэ туруҥ эрэ. Көрсүөххэ эрэ. Марина, сөп, манна кэлэбит. Билигин буоллаҕына маннык тем буолар. Күнү доҕоттор, бу Хотой спорт саалата хаһан арыллыбытай уонна сыала-хоруга туох тем буоларый? Спортивный зал Хотой открылся где-то около года назад, в марте месяце, в 2016 году. Ага. Допустим, мы как бы привлекаем людей, вот, любителей, новичков, скажем, для пропаганды здорового образа жизни. Допустим, есть как бы в прошлом бывшие спортсмены, как бы они не могут пойти в те же вот профессиональные как бы секции, вот где Триумф, там Мадун, ну, некоторые стесняются. И вот этот зал вот именно для таких людей. Или, допустим, у кого вообще никакой подготовки нет, да, начинающие как бы любители. И хочу призвать вот, город Якутск и вообще все улусы, как бы, чтобы занимались вообще спортом, как бы, вели здоровый образ жизни. А также в спортивном зале Хотой тренируются дети с ограниченными возможностями. И здоровые, конечно, дети по разным направлениям. Есть направления грэпплинг, самбо, ММА, вольная борьба, хапсагай, функциональное многоборье. И по каждому направлению у нас работают высококвалифицированные специалисты, педагоги очень отличные, где они могут грамотно преподнести, объяснить вот это все. Так что рекомендую приходить к нам. Спасибо. Баһыыба. Оттон Семен Егорович эн бэйэн тренер буолаҕын бу спорт саалатыгар. Хаһан кэлбиккиний бу Хотой спорт саалатыгар үлэлии? Бу Хотой тугун ыраатта истибитим. Сыл буолла. Онтон уже бу аллеяга туркаттан билсэбин, бииргэ үөрэммиппит, биир институтка. Наверное, оннуттан хадаттиэххэ Быйыл буоллаҕына туох диэн оҕолорго үлэлиэхпин баҕарабын бэйэм. Ол иһин уонна туох сыанан спорпар сылдьыахпын баҕарабын. Ол билигин көрдөхпүнэ оттон элбэх ба киһи эмиэ туох диэн возможность дьарыга суохпут диэннэр ааһа туохха хатаан залга тиийбэттэр кыбысталлар диэххэ сөп дуу оннук курдук мин спорка анала суохпун иһин диэн оннук өйдөбүллээх дьоннор ол иһин буоллаҕына биһиэни маннык диэн уопсай киһи туругун состояниетын туохтаан чөлүгэр түһэрии уонна туох диэн уопсай туох спортивный тонуһу уонна физическэй культураны өрө тутааһын диэн ол направление онно обязательно ол туохунан профессионально ол көҥүл тустуунан дуу хапсаҕайынан дуу дзюдоннан дуу ол профессиональный уровне дьарыктааһын диэн буолбатах именно ити элеменнэри туттаммыт биһиги буоллаҕына туох-туох киһини именно этин-хаанын хамсанарын элбэтиэхпитин наада диэн уонна чөлүгэр түһэриэхпитин наада. Ото билигин көрдөхпүнэ элбэх баайы киһи опорно-двигательнай аппараттара уонна эндокриннай системалара вообще туох мөлтөөбүт диэн курдук көрөбүн. Тоҕус айынан туох диэн обмен веществ даҕаны барыыта даҕаны ыарахан баайы. Ол ааспыт экологиябыт барыта стресс и так далее барыта онно түбэһэр. Ону холобура позвоночный достоллара барыта уже туохтанан эрэр. Ну, оҕолору билиҥҥэттэн холобура компьютертан, туохтан ыларга. Именно биһи маннык спортивнай направлениялаах тугу хайыахпытын наада диэн өйдөбүллээх. Оччоҕуна эһиги бу спорт саалаҕытыгар хас саастартан хас саастарга диэри сылдьахтарын сөбүй оҕолор эрэ буолбакка? Аха. Ну, группаларын биһиги холобура дьоннорун кытта биэстэриттэн ылыахпытын сөп, с пяти лет, но только с родителями диэн төрөппүттэрдээх эп хэттэлэригэр диэри онто хэттэлэриттэн уже дьонноро аҕалан биэрэр буоллахтарына онно ылыахпытын сөп. Уонна туох улахан дьоҥҥо эмиэ оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол направлениебыт буолла именно физическая культура уонна туох диэн спорт диэн. Оно именно подготовительная чааһа. Те Олег эппитин курдук холобура туох диэн. Биһиги именно били спортка сылдьан баран бүтэн бараннар спорттарын умнан хаһаллар эбэтэр туохтаан хаһаллар ол иһин биитиннэ холобура именно база буоламмыт начальная этапка уонна спортивная долголетие оҥоруохпутун баҕарабыт. Сөп. Марина, онтон бу Хотой спорт салатын туһунан хаһан истибиккиний? Я впервые услышала и узнала информацию про спортивный зал Хотой в ноябре 2016 года, когда узнала о спортивных достижениях своего земляка Чернова Олега, да, и узнала, что он занимается детьми, как бы ведет вольную борьбу среди детей. И на тот момент предложила ему заняться, как бы, организовать секцию по вольной борьбе для детей с ограниченными возможностями здоровья. Да? В частности, как бы, ну, сама, самой, сама являюсь матерью ребенка-инвалида, потому возможностей как бы в городе не очень много для организации спортивной секции для даже здоровых детей, да, для инвалидов, и сами знаете, в городе очень мало возможностей, да. Потому Олег с удовольствием согласился, и вот с ноября 2016 года мы занимаемся, и имеются очень большие достижения, не только как в виде спортивной подготовки, но и социализации, интеграции детей с ограниченными возможностями в общественную, в социальную жизнь. Сөп. Онтон бу эһиги саалаҕытын хантан буолуохха сөбүй? Инстаграмҥа баар? Да, есть. Наша страница в Инстаграме Хотой. Также можно по-русски написать, и как бы ссылка выйдет. Также у нас еще есть как бы ВКонтакте, в соцсетях тоже мы состоим, как бы можно найти нас. Так, наш адрес Резинского 24 дробь 1. И вот мы буквально 2 недели назад открыли филиал спортивного зала Хотой на Дзержинского 16 дробь 1. Сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал, күндү доҕоттор, реклама кэннэ көрсүөхпүт. Өссө төгүл Сандал саас биэрии көрөөччүлэригэр итии-истиҥ эҕэрдэ. Күндү доҕотторбут, сандал саас буолан күн уһаан сандааран улууспут нэһилиэктэригэр араас хабааннаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Биир үрдүк таһымнаах тэрээһин туһунан биһиэхэ Хаҥаластан Зинаида Аввакумова ыытта бу туһунан көрүөххэ. Ол курдук мобильный партнерум Зинаида Аввакумова ыыппытынан муус устар 22 күнүгэр Хаҥалас улууһун Төхтүр орто оскуолатын төрөппүт сэбиэтэ уонна Алаһа нэһилиэк дьахталларын сэбиэтэ көҕүлээһиннэринэн Эркээни хочотун дьиэ кэргэттэрин слета ыытылынна. Слет сүрүн сыалынан буолар дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутун ситиһии, толору дьиэ кэргэн уопсастыбаҕа сүрүн күүс буоларын тиэрдии, оҕо аймах төрөөһүнүн чөл туруктаах буоларын, ийэ, аҕа оруолун үрдэтии, аныгы олох тиэмпэтинэн ыччаты сөптөөхтүк уонна саҥа ньымаларынан иитии буолар. Бу күн Эркээни хочотун дьиэ кэргэттэрин дьарыктаах буолууларын быыстапката дьаарбаҥката ыытылынна. Ол кэннэ сыал-сорук ситээри төгүрүк остуолга слет түмүгүнэн резолюция ылылынна. Төгүрүк остуол кэнниттэн Дьокуускай куоракка тэриллибит Кэрэ ситимэ диэн проект кыттааччылара уонна Эркээни хочотун талааннаах дьиэ кэргэттэрэ культурнай программанан түмүктээтилэр. Бу курдук Эркээни хочотун дьиэ кэргэттэрэ бэйэлэрин бэйэлэригэр саҥаны ылан, санаа атастаһан, үөрэн-көтөн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Чэ, күнү доҕоттор, билигин биһиги маарын туох диэбиппитий, ол курдук ыллыан баҕалаах дьон Федот Соловьев сүбэтин истиҥ диэбиппит, билигин Федоту кытта көрсүөххэ. Үтүө күнүнэн! Чэрэ, эн бэйэн ырыаҕа уһуйааччы буолаҕын, онтон туох ырыаҕа уһуллааһын, маннык ыллыан баҕалаах киһи барыта ыллыр, отон хас биирдии киһи барыта ыллыр дуу, эбэтэр хайдаҕай маннык куолаһа суох дьон олох ыллаабаттар дуу? Эн санааҕар хайдаҕай? Оттон мин саныахпар ити саамай. Киэҥ тарҕаммыт сыыһа өйдөбүл, куолаһа суох диэн киһи суох. Ой, да? Саҥарабыт дии биһи, значит биһи куоластаахпыт дии, тохпутунан саҥарыахпыт дии. Оннооҕор глухонемойдары ылатыахха иһин, язык жестов дии, таба туһанан хайаан. Онон любой киһини ылатыахха сөп. Главное сөпкө үөрэтиэххэ наада, сөпкө туһанарга, айаххын, тыҥаҕын туһанарга уонна дьоҥҥо тиэрдэргэ. Онтон бэйэн төһө элбэх киһини дьарыктаан таһаарбын холобура? Бэйэм дьарыктаан таһаарбытым дьоннорум буолнайдар, сүүстэн тахсалар. Билигин холобура биэһинчэ киһини дьарыктыы сылдьабын. Сорохтор булан тохтоон тураллар. Дэриэбинэҕэ бааллар диэбит курдук. Онтон булаҕына, чэ, билигин сөпкө тыыныы туһунан биһиги билиэхтээхпит баттажы. Билигин миэхэ анааҥҥын уонна көрөөччүлэргэ анааҥҥын сөпкө хайдах тыыныахпытын наадатын баһалыста кэпсииргэр, сүбэлииргэр, амалыыргар турабыт. Хадары үчүгэй буоларын курдук гынан. Үс көрүҥ дыхание бар, хэ? О, тыынааһын көрүҥэ. Дьэрэ. Бастыы көрүҥ подключичная диэн, хэ? Кып-кыракый оҕолор тыыналлар дии. Кыракый оҕолор, десса саастыы оҕолор били саннары өрө көтөҕөллөн дии. Салгынналар оннук. Салгына. Вот, аха, итинник, хэ? Бу кып-кыракый оҕолор тыыналлар, хэ? Уонна булаана ыалдьар, туох эрэ ис органнар эгин ыалдьар дьоннор тыыналлар. Ити булаан сөбө суох биһиэхэ олох туттубаппын хаһан даҕаны ырыаҕа. Ити олох отой сыыһа сеп. Иккис көрүҥ дыхание, грудное дыхание, түөскүнэн тыыныы. Ой, ону хайдах гынабын? Итини булааны түөспүтүнэн итини туох да кыһаллыы наадата суох, итиннэ туох баар дьахталлар бары инник тыыналлар. Хэп, кыргыттар женский пол бартанан тыынар түөһүнэн. Бу түөһүҥ үөһэ тахсар, санныгын хамсаабат, иһин хамсаабат, Ой, аны бу аха. түөһүҥ бу түөһүҥ тахсан аха. Ото мин түөһүм хайдаҕына сылны мин барта хамса курдук Чоҕуна? Туһуот санныгын иһин хамсаабат. Да? Муннугунан танамын да битер маннык хайдах? Туохунан баар. Вот түөһүн түөһүн хамсыыр дии. Ити була грудное дыхание диэн сөп, түөскүнэн тыыныы. Онтон биһиэхэ саамай сөптөөх тыыныы диэн буланы испитинэн тыыныы, брюшное дыхание. Ону булана бары тохтаан көрдүбүт эрэ испитигэр холобур шарик бар курдук представляйдаан күнүн сөп. Шарикка салгын кэллэрдэхэ хайырый? Үллэр. Үллэн тахсар аха. Чэрэ? Испин үллэр эбит да Искин үлүннэрэҕин. Ол ону булан саннын хамсаабат, оны түөһүн хамсаабат. Оччоҕо иһимэрэ хамсыахтаах. Иһиҥэрэ хамсыахтаах. Ону муннубунан Муннубунан даҕаны айаххынан даҕаны. Холобур искин маннык тутан туту эрэ маннык. Маннык да? Чэ тут эрэ, уонна тыын эрэ, үлтөһөллөр во. Иһим улахан аха өллөр бөҕө. Чэ өссө биирдэ. Вот. Аны саннын хамсыахтаах, оны түһэн хамсыахтаах. Саамай сөпкө таба тыыныы бу искитинэн тыынааһын буолар. Эр дьоннор бары маннык тыыналар. Хэп. Уонна доруобай дьоннор организмнара туох баар барыта доруобай дьоннор, мус доруобай дьоннор син биир утуйалларыгар чисто бары итинник тыыналлар. Оччо маннык хамсаныылар хайдан хаһан оҥоро наар оҥоро дьахханаада ду эбэтэр хайдаҕай? Аха, холобура саамай туһаналлар диэн спордунан дьарыктанааччы дьоннор, эти күрэхтэһэр иһин туохтур дьарыктанар тренердэр игиннэр саамай итиннэ сөпкө тыыналлар. Муус доруобай дьоннор, эр дьоннор онно үксүлэрэ Сыны сыыһа холобура түөһүнэн иин тыынар эр дьоннору көрдүн даҕаны ити уже доруобуйалар туох эрэ сыыһа барыылаах диэн курдук. Очоон истэринэн тыынахтаахтар. Искитинэн тыынахтаах эбиһээт. Опора дыхание диэн туох диэн буоларый сахалыы? Сөпкө тыыныы тирэҕэ диэн тирэхтээх ону испитинэн ылыахтаахпыт. Ыллыбыт киэҥник уонна салгыммытын звук оҥорон үөскэтин таһаарабыт. Ханан таһа муннубутунан эми таһаар эбитэр айахпытынан. Айахпытынан тахсардылар. Э айахпытынан да. Ола хатаабат эппедити тыынын. Оччоҕуна итиннэ хобура билигин анаан минэн дьарыктаныхха наада ду эбэтэр хайдаҕай ду? Эбэһэт наан минэн дьарыктаныахха наада. Бэйэҥ хайдах даҕаны иһин биэрэн туохтаан контролируйдаабаккын, син биир кэмэрэ көрөн туохтаан туспа дьарыктыыр киһиэхэ баран дьарыктаныаххытын наада. Онтон бу ырыа туох диэххэ сөбүй? Ырыа ыллыырга бу тыыны улахан ролу ылар. Эбэһээт. Онтон холобур Билиҥҥи туохха эстраднай туохха бу микрофон игин диэн өҥөтө бар дии. Ол онон булаана холобура хайдах даҕаны сыыгынаан даҕаны каратык даҕаны сибигинэйэн даллыахха иһин дии. А так була саамай сөпкө тыыналлар опера ырыаһыттара академический вокал диэн һэ. Иттэр булаҕына эбиһээт нутуһаналлар. Онтон чэ холобура мин чэ бастаан тыынарга үөрэнним. Онтон распевка диэн баар буолар да. Куоласкын аха. Ону распевканы хайдах дьарыктыылларый? Распевка эбиһээт инструменынан оҥоһуллуохтаах. Тоҕо этэргин оруобуна сөпкө ноталары чистайдык, ыраастык оҥорорго үөрэниэхтээххин сөп. Таах мээнэ ол даҕаны кыһыл куоласкынан маннык батыһыннарар ити сыыһа. Онно эбиһээт педагогытта дьарыктаныахтааххын. Ол распевка бириэмэтигэр холобура бу оруобуна оннук же бу билигин спортсменнар көрдүбүт оннук дьарыктаныы курдук буолан тахсар. Итиннэ туох баар бу диафрагмаҕын, связкаларгын, туохтаргын иһин барытын таба туһанарга үөрэнэҕин. Вот это называется постановка голоса. Онтон эйиэхэ буоллаҕына төһө туох ыллыыр дьон кэлэллэрий? Эбэтэр олох ыллаабат киһини мин хобары ыллаабаппын дии сатаан, ону эйиэхэ баран дьарыктаннахпына, аны үс ыйынан игин үчүгэй байтык хайда баар ыллыыр буолаалыхпын сөптөр? Үс ыйынан. Үс ыйынан таах, э? Төһө кыһалларгыттан тутулуктаах. Холобура, олох кыһаллыбат буоллаххына результат син биир суох буолар. Мин постоянно биэрдэхпин эрэйэн холобура, ылынан ылынан оҥорботох. Дьарыктаннахпына. Дьарыктанан если бэйэҥ баҕаран туран хайыр буоллаххына, киһи таахаллар кибиннэси. Более-менее сносно, это, конечно, наһаа профессионально, но но Ити аҥардас мин бу билигин аҕыйах мүнүүтэ ити тыынарга дьарыктанным да, ону били аҥардас бу тыыныы интэриэһинэй диэн ханаата бу испэр тутатына ханаатым, хатаан тыынар буоллахпына хайдар өссө элбэҕи итиһи курдукпун диэмин. Эбиһээт. Ити бар диэн. Онон күндү көрөөччүлэр, өскөтө эһиги ыллыаххытын туойуоххутун баҕарар эбит буоллаххытына, сөпкө тыыныыны туһаныаххытын наада эбит. Онтон эн дьарыктыыр оҕолоргун, эн бу ыллыырга эрчийбит оҕолоргун биһиги ханна көрүөхпүтүн сөбүй холобура? То бу биир уолум саҥарга кыттыбыта. Онно бу быйыл 1 мая кэлэн көрөөрүн. Ыам маҥнайгы күнүгэр да? Ага, ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр на площади Ленина. Ленин болосатыгар? Ага, сразу после парада. Бартан учил Парад кэннэ сразу күнүс икки чаастан мин вокальный студия митилээччини концера. Сөп. Онтон эн бэйэн мин билэрбинэн Намҥа үлэлии сылдьыбытын, онно элбэх бөлөхтөрдөөх этин дии. Бааллар, билигин даҕаны бааллар. Олорум сорохторо манна манна кэлэн дьарыктаналлар, сорохторун Намга тиийэммин дьарыктыыбын. Онтон эстрадаҕа биһиги оттон син биир мин араадьыйа үлэһитэ буолабын. Ол иһин син биир биһиги күн ахсын били араадьыйабытыгар саҥаттан саҥа ырыалары сүрэхтиибит. Аха, онно эн биир эбит оҕолорун ырыа аҕалбыттара да холобура. Аҕалан Ваня Пахомов Куорсун, Александр Готовцев саҥара кыттыбыт уолум, Айылла ыллыыр бөлөҕүм бааллар ырыалара бааллар, Айина Татаринова ырыата баар. Аа, сөп бу эн дьарыктыр оҕолорум буолаллар. Мен дьарыктыр оҕолорум. Онтон оннуттан Инстаграмҥа эйин көрөөччүбүт, маннык хайдах үөрэтэ сылдьаргын, хайдах дьарыктыы сылдьаргын диэн. Чотон эйиэхэ иннигитин үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын уонна эн бу дьарыктаабыт оҕолоруҥ, эн үөрэппит, эрчийбит оҕолоруҥ айар үлэлэрэ маннык өссө үрдүк таһымнаах, оннуттан үрдүк ситиһиилээх буолуннар уонна эйиэхэ эмиэ дьолу-соргуну баҕарабын сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн үчүгэй баатык дьарыктаабыккар махтал! Күнү доҕоттор, дьэ кырдьык даҕанытан Дьокуускай куоракка олорон, билим дьиэҕэр олорон хаалбакка, киһи ханна баҕар дьарыктаныан сөп. Спордунан да дьарыктаныан сөп, ыллаан, туойан даҕаны дьарыктаныан сөп. Билигин буоллаҕына биһиги спорду өрө тутар саха ыччата Георгий Осиповы кытта билсиэххэ. Кини кыра эрдэҕиттэн дэриэбинэҕэ ыаллар тиэргэннэринэн сүүрэкилии сылдьан ыстанан, хатаастан тахсар идэлээх эбит. Оскуолаҕа тустуунан, устудьуоннуу кэлэн баран гимнастика секциятыгар дьарыктаммыт. Ол эрэн үксүн бэйэтин курдук спорду өрө тутар уолаттартан элбэххэ үөрэммит уол оҕото. Георгий армияҕа сылдьан Инстаграмҥа укпут видеоларын көрүөххэ. Just believe it. There's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every Do you wanna dance? Moving, grooving, slipping, slide. Come on, baby, don't you hide. Come on, come on, come, come on, come on, baby, come on, come on, come, come on, come on, baby, come on, come on, come, come on, come on, baby, come on, come on, come, come on, come on, baby. Come on, come on, come, come on, come. Don't you, baby, don't you, baby, don't you, baby. Мин атым саха, мин атым көх куйар, мин атым айылҕа, мин атым албын, мин атым кырдьык, саныырым барыта чахчы, мин атым биир киһи сэттэ миллиард атыттартан сырдатан кулуйду, ыйан биэрийду, биһиги норуоппутун кэскил курдат тутуй, мин дьылҕам мен харахтар көрөрүү бар бололду, ейи кутата мигин кытта бололду. Дьиҥнээх саха киһитэ биндэнэр, дьон бар бу, Ити курдук саха уолун көрдүбүт Георгий Осипов, Георгий Георгийы кытта инникитин өссө даҕаны билсиэхпит. Күнү доҕоттор, эһиги сандал саас диэн бииригэ кыттыахтын баҕарар буоллаххытына, биһиги рекламнай отделбытыгар эрийиэххитин сөп 4 00 88 диэн нүөмэргэ. Онтон өскөтө бу биэриини аҥарыттан көрөн саҕалаабыт буоллаххытына, нвк тириэн онлайн.ру диэн сайтка киирэҥҥит көрөөрүҥ. Күнү доҕоттор, эһиэхэ чөл туругу баҕарабын, оннуттан өрүүтүн спордунан дьарыктанын, ыллыы-туойа сылдьын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.